Ka lo duhpi ka Bawi Jesuh. Bible hi Pathian in kan nun hruaitu ding in pekmi a si. Hi in pekmi guide hi kan hmang lo, kan siar lo, kan thei lo a si len, kanmah ih ruahnak men in kan nung in, kanmah ih ruahnak men in kan tuah, kan tuah lo ding a si ruangah lamzin dik ih feh kan ruah awk lai ah Pathian thu thawi mil loin kan rak tlangleng, Pathian thu thawi mil loin kan rak nung thei. Curuangah a pakhatnak ah Khrih Thuthang Ṭha thawi mil aw ih kan nun theinak ding a si. Filipi bung 1 cang 27nak ah a thupi bikmi cu Khrih Thuthang Ṭha ih duhdan vekin nan nuncan cu si thei sehla. Bible ah hin Pathian in a duhnak, a duh lonak, Pathian ih thinlung, kan nunnak hrang a thupi pawl hi Pathian in a phuang suak thluh ih, kan mit in Pathian cu kan hmu lo nain duhdawttu in duhdawtnak le leilung tlun kan dam sungah hin Pathian in kawhsan vek ih kan nun theinak dingah hin famkim in revelation phuansuahnak in pe a si. Cumi cu kan bih, cumi cu kan siar, cumi cu kan ei, kan lak a si len kan nunnak ah Pathian ih Thuthang Ṭha mil in kan nung thei ding. Saam 32nak cang 8nak ah, na phun dingmi lamzin ka lo sim ding, ka lo zirh ding ih ka lo hmuh ding, a ti si. Ziang ruangah Bible ah kan kir, Bible kan siar a ṭul, Bible kan uar deuh deuh a ṭul ti si len Pathian ih phuansuah awknak a si. Duhdawttu ih cakuat kan nunnak lamhruaitu in pekmi si ruangah na siar lo, ka siar lo, kan ngaithla lo a si le khun lam kan kal ding.